Республикӑри чылай яла таса шывпа тивӗҫтерес ыйту ҫивӗч тӑрать. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Туктамӑшра пурӑнакансем те нумай ҫул ҫак йывӑрлӑха татса парассишӗн тӑрмашаҫҫӗ. Кашни килте пусӑ чавни те ҫӑлмасть, ял халӑхӗн ӗҫмелли шыва лавккаран туянма е аякран турттарма тивет. Пӑрӑхсем хурса шыв кӗртме ялти укҫа та пухнӑ. Анчах ӗҫе ниепле те пуҫӑнаймаҫҫӗ. Хӑйсем нуши пирки Туктамӑшсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхне те пӗлтернӗ. Ҫул кӗртсе париччен эпир вилсе те каятпӑр пуль. Пурӑнса ҫитерейместпӗр. Паянхи кун та ҫак ырлӑха кӗтсе илеймест ял халӑхӗ. Ӗҫме, апат пӗҫерме таса шыв ҫук. Пусӑсем е типсе ларнӑпа пӗрех юлнисем сывлӑхшӑн сиенлӗ, каласа параҫҫӗ Туктамӑшра пурӑнакансем. Таса шыв кирлӗ пире. Таса шывшӑн мӗн хыпаланатпӑр. Ҫӑлтан хӗрлӗ тӗслӗ шусам. Накип ларать, железо нумай пулмалла пирӗн ҫӑлсенче. Пӗтӗм урамсенче тӑваҫҫӗ вон, пӗтӗм ялсенче. Пирӗн ял йӑлт Черепан Чутай сельсоветӗнче. Эпир анчах юлтӑмӑр, наверное. Кам кӳршӗ яла кайса илет, кам Чутай салине кайса илет, юлташсем патне, тӑванӗсем патне. Пурте машинсемпе киле таса шыв турттараҫҫӗ. Килсенче ҫӑлсем паян нумайӑшӗнче пӑхса тухрӑмӑр. Камӑн пӑтранчӑк шыв, камӑн хура шыв, вӑл ӗҫме юрӑхсӑр шыв. Шел пулин те ҫав шывпех эпир ачасене апат пӗҫерсе ҫитеретпӗр чей ҫеҫ. И ҫавна пуҫланаҫҫӗ ӗнтӗ чирлессисем. 2010-мӗш ҫулхи шӑрӑх хыҫҫӑн ҫак нуша пуҫланнӑ. Ҫӗр айӗнчи шыв тарнӑ, ҫӑлсем тулаймаҫҫӗ. Кашни тумламӗпе тенӗ пек ял-йыш пӗлсе усӑ курать. Ҫӑлӗсем пур. Июль уйӑхӗнче пӗр анкарти шӑварма пӑрахрӑмӑр. Пӗр овощне те шӑварман. Вӗҫтепсе ларчӗ, потому что шу ҫук, хамӑра кирлӗ. Ӗнесем валли ҫӑмӑр шу пухатпӑр, ҫӑмӑр те ҫумар хыҫҫӑнтан вара. Ҫӑлсенче шыв пӗтет. Вот шӑрӑхра совсем ҫуккӑ. Аран-аран ҫуршар витре пухатпӑр кӑшт. Ҫавнашкал анчах мунча та кӗме кансӗртерех, конечно. Вот колонкӑсам хоть пӗр колонка пулнӑ пулсассӑн и то халӑх чӑн та каятчӗ. Колонкӑсам та ҫуккӑ вӗт. Пӗлӗтрен йӑтӑнса анасса кӗтсе лармаҫҫӗ ял ҫыннисем. 2020-мӗш ҫулта халӑх пуҫарӑвӗн программине хутшӑннӑ. Кашни килтен 6 000 тенкӗ пуҫтарнӑ. Ҫапла майпа ял-йыш миллион та 124 пин пухма пултарнӑ. Укҫан ҫурри ытларахӑшне вырӑнти администраци хатӗрленӳ тапхӑрне тӑккаланӑ тесе пӗлтернӗ. Проекчӗ хатӗр. Шыв кӗртме 14 ҫухрӑм пӑрӑх хывмалла. Анчах палӑртнӑ ӗҫе халӗ те тытӑнман. Туктамӑшри пилӗкҫӗре яхӑн кил ҫаплипех шыв ҫуккипе нушаланать. Кӑҫал март уйӑхӗнче тӳрӗ линие тухрӑмӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ патне, Олег Алексеевич Николаев патне. Вот ун хыҫҫӑн пирӗн пата хурав килчӗ. Ҫав хурава ҫав, ну, ҫав, ҫав хурав тӑрӑх пирӗн документсем хатӗрлесе памалла пулса пирӗн Минстроя. Эпир вӑл документсене хатӗрлесе патӑмӑр вӑхӑтра, пакет документсене. Вот пире вара включать турӗҫ РАИП, республикӑри адресный инвестиционный программа тетпӗр. Ҫавӑнта кӗртрӗҫ. Халӗ юлашкинчен пӗлтернӗ тӑрӑх август уйӑхӗнче штаб пӑхса тухнӑ. Туктамӑш ялӗ ялне ӗнтӗ ҫав программа кӑларса янӑ. Туктамӑш ялӗ вырӑнне суйласа илнӗ Атнар салине. Атнар сали мӗнле ун пуласлӑхӗ Туктамӑшпа танлаштарсассӑн пысӑкрах ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ нумай пулмасть ирттернӗ тӳрӗ линире каллех ҫак ыйтӑва хускатнӑ. Ку калӑпӑшлӑ ӗҫ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме 100 миллион тенкӗ яхӑн кирлине палӑртрӗ Олег Николаев. Укҫана объектсен пӗлтерӗшне кура уйӑрса панине асӑрхаттарчӗ вӑл. Туктамӑша та ҫывӑх вӑхӑтра черет ҫитессе шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Нагоркин, Игорь Ульянов.